Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 9 pan 17 ciang. Pa in kei hong it bangin keimah in note kong it hi. Ka itna sungah om un. Keimah in ka Pa thupiakte zui-a hong itna sungah ka om mah bangin note in ka thupiakte na zuih uh leh ka itna sungah na om ding uh hi. Ka lungnopna note sungah a om theih nading ahi zongin, note lungnopna a kicin theih nading ahi zongin, hih thute note tungah kong gen zo hi. Keima thupiak in, keimah in no kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Kuamah in a lawmte tang ding sihngamna sanga itna lianzaw a nei kuamah om lo hi. Note in ka thupiak bangin na zuih uh leh ka lawmte na hi uh hi. Keimah in tua kipanin note sila kong ci nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh silate in a topa sepnate a thei kei uh hi. Ahi zongin keimah in note lawmte kong ci khin hi. Bang hang hiam cih leh ka Pa kiang pan ka zak thu khempeuh note kong theisak khin zo hi. Note in kei nong teel kei uh a, keimah in note kong teel hi. Note pai-a gah gahin na gah uh a kip tawntung nading le keima min tawh Pa kiangah na nget khempeuh uh amah in a hong piak nadingin keimah in note kong koih khin zo hi. Note khat le khat na ki-it un cih thupiak kong pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.